kunaleto mkumano pakati pa achinyamata a chipani cha Malawi Congress Party ndipo mkumano umenewo umachitikira mboma la Kasungu nde akuti zolinga za mkumano umenewo ndi kulimbikitsana pamene akukonzekera kuzalowa mboma mu chaka cha 2030. Ndipo mkumano umenewo tinaonanso kuti panali ena mwa akuluakulu ngati a Jesse Kabwera amene amayankhulira chipani chimene cha MCP, kunalinso a Simplex Cholabanda ameneto ndi leader of opposition ku parliament, kuphatikiza pamenepo kunalinso director of youth amene kuti wamkulu wa chinyamata ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amene watu ndi ababa Steve Malondera. Ndeto pa mkumano umenewo panalinso yankhula zambiri zimene zinayankhulidwa ndi ena mwa akuluakulu anali pa mkumano umenewo. Tate tinkuonerako koyamba zimene anayankhula wamkulu wa chinyamata kuchoka kumeneko ku Kasungu amene watu ndi Happy Kampekule kenako tipitiso ndi nkhaniyi. Ndi tsiku lochecha komanso lolimbikitsa chinyamata makuswese wonse a chipani cha Malawi Congress Party kuti asafoke chipani cha moyo tikale naye president wati patsogolo Dr. Lazarus Chakwera yemwe akutilimbikitsa tisafoke, and 2030 we are 100% sure kuti tibwereranso mboma. Ngembekeza ndani tuyembekeza kuti kuno kubwera baba Steve Malondera yemwe ali director of youth, then kubwera Vumani yemwe akuyimira director of youth Central Region, then kubwera Jesse Kambuku yemwe ali treasurer of youth Central Region. Chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula amene wa Happy Kampekule kuchoka pamenepo a Jesse Kabwera. Msonkhano utafika pa climax anayankhulaponso mawu pa nkhani yokhuzana ndi kukonzekera kumene akukuti akukonzekera ku chipani chimenechi kuzathothola a chipani cha Democratic Progressive Party mboma. Tate ntone zimene anayankhula a Jesse Kabwera kenako tipiteni nkhaniyi. Kunachira civil service mkola timalemba ntchito wina aliyense sayang'ana kuti umachoka kuti taonerawa kuti pali anthu amana chimanga, taonerawa kuti pali anthu oti azichotsedwa ntchito ifachota amachokera kwa kuti, taonerawa kuti ndi anthu atsankho koma masiku ano akutha, boma lapakala ili kupita ndipo tisiya kukutchulani kuti government, inu mukayang'ane mchizungu amati government. Chabwino taona komanso tamva zimene ayankhula Jesse Kabwera pamenepa akusindika kunena zona kuti mu chaka cha 2030 MCP ikubwereranso mboma kuchokeratu ku opposition kuthothola chipani cha Democratic Progressive Party. Nde a Jesse Kabwera anazapitisanso ndi kufotokozera makamaka kuti a Dr. Lazarus Chakwera amene mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party asankhatu ena mwa akuluakulu ku chipani chimene cha MCP kuti alowe ku neki. Ndipo tengera ndi ena mwa akuluakulu amene asankhidwa kumeneko taona kuti anachula za a Simplex Cholabanda akutiwo asankhidwa kukhala director of recruitment kapena kuti wamkulu olemba anthu ntchito ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kupanga replace malemo a Madaliso Kazombo. Kuchoka panepo ndikuti kunatchulidwanso mayina ngati a Lawrence Chankakala Chazia, kuphatikiza panepo tinaona kuti anachulanso za a Edward Chireka Banda komanso a Anthony Masamba amene wandi ena mwa akuluakulu amene asankhidwa ndi a Dr. Lazarus Chakwera kuti akhale mu neki ya chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Of course tinazaonanso kuti wachiwiri kwa wamkulu woyang'anira achinyamata ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party amene watu ndi a Vume Chidzanja Nkhoma yo akunena zona kuti ndodandaula makamaka pa nkhani yokhuzana ndi nefi imene boma likuyendesera nkhani zotolera ngongole ya nefi. Akuti boma linakapasa nthawi yokwanira bwinobwino chifukwa chonena kuti ena mwa amene anatenga ngongole ku bungwe limene la nefi amachita mabizinesi ndi sanakhazikike bwinobwino, ndi amakhala kupempha kuti boma linakapasa nthawi yokwanira bwinobwino nkhani zokhuzana ndi za nefi ambiri tikuzitsata bwino pamene zikuyendera. Tena zazifotokozeranso kuti ambiri amene anapanga benefit ndi akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nawo magayi amenewa akunena zona kuti akulowa mboma mu chaka cha 2030 sizoti energy yake akuitenga kuti chifukwa usikalekale limene atuluka mboma ndi last year yomweyi mu September mu mene atuluka mboma anali ndi resources okwanira bwinobwino kuti anakatha kupitiriza kukhala mboma, komano ndi chifukwa chani anapezeka zoti ali ku opposition.
nawo situzozere munapanga notice pa zimene anayankhula wamkulu wa Chinyamata kuchoka ku chigawo cha kumene ukasungu kuchoka panepo pa zimenenso anayankhula Jesse Kabwera amazanena zona kuti mu chaka cha 2030 akamalowa mboma ndi kuti president wawo ndi a Dr. Lazarus Chakwera. Of course kuli kagulu kena kamazakamba za ankhalamba chani kakhala kuti mwina sanapange convention chani komano zimene zizaoneka mwina mu nthawi imeneyo yokuza khaleno ma convention komanso ngati munapanga pay attention nkhani yokuza ndi a Dr. Lazarus Chakwera pa nthawi imene ataluza pa chisankho chija anakhala silent samaonekanso pena anthu umazafunsa kuti a Dr. Lazarus Chakwera alipo ina umazakamba zonoti anatuluka kunja samaoneka komanso chidwi analibe kumbali yako chipani chimene cha Congress Party zambiri amene kuti sakupanganso participate komano panopa all of a sudden tinaona kuti a Dr. Lazarus Chakwera chidwi chinamba kukula taona papa a Jesse Kabwera akamba zonoti achichola banda ndi golina asankhidwa maudindo osiyanasiyana kusenzera kuti a Lazarus Chakwera ndi kuti interest yamba kukula ndi munamba mwazifunsa kuti ndi chifukwa chani a Dr. Lazarus Chakwera panopa interest inayamba kukula kuti no athe kusogolera kwa chipani chimene mwinaso nkutheka mu chaka cha 2030 azayimene ngati president. Ngati munapanga notice bwinobwino a Dr. Lazarus Chakwera chidwi chokhano active kumbali ya ku chipani chimene komanso kuti azayimene mu chaka cha 2030 inalitu nthawi imene apita Mutharika anayamba kulamulira makamaka pamene panayamba kuonekano kuti ku Malawi zinthu zina zamba kusintha ndi kuti ikuona kuti economy ja pang'ono ndi pang'ono yamba kuzitolera kuchoka pamenepo nkhani ya njala ija ndi kuti no anthu kachakudya kamba kuoneka chani anthu ndithu amagula chakudya mitengo yomverera mwachidule ndi kuti zinthu zimene zimaoneka kuti zinafoira mu ulamuliro wawo apita Mutharika atha kuzipangako fix zina mwayiso kwa nthawi yochepa miyezi yochepa. Ngati munapangako pay attention ku interview inake imene a Dr. Lazarus Chakwera anapanga ndi media house yakunja kwina wake tatende nkuonerako zimene anayankhula nthawi imeneyo kenako tipiteni nkhani kuti no muthe kutolera bwinobwino. If you were to start again on day one, knowing all you know now, what are the one or two things that you would have done differently? Knowing what I know now, I think there are a number of things that I would have probably approached differently because I knew we had a problem, even chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula a Dr. Lazarus Chakwera pamene papa akamba zona kuti atapasidwa mwayi kuti alamulirenso boma zinthu zina amene ankachitira nthawi imeneja sangachitenso chimozimozi kusonyeza zoti no chikumbumtima chinayamba kuwapeza a Dr. Lazarus Chakwera amene anatumikira nzika za dziko la Malawi zina lawo ndi kuti linayipa so ndi nthumazi yonena kuti atakhala zona kuti apasidwa mwayi kuti no athe kupanga clear zina lawo nchifukwa chidwi chimenechi chinayamba kukula chifukwa kunena zona a Dr. Lazarus Chakwera sizoti ndalama alibe chuma ali nacho anapanga ndithu pa 5 years imene anatumikira nzika za dziko la Malawi so apa pa nkhani yona kuti kuzalowanso mboma sizofuna kuzoti akuzafuna ndalama kapena chani ayi ndalama anapanga ndithu komano nkhani yake ndiona kuti chikumbumtima chikumapeza chifukwa ngati mwina kwanza athu amene timatsatira bwinobwino pali philosopher wina wake ameneyo timamutchula zina loti Erik Erikson ameneyo anafotokoza 80 stages of human life ndema stage ya moyo wa munthu ameneyo amakamba zona yote kuyambira munthu asanabadwe mpaka nano kubadwa kuzafika pa nthawi yothera ya moyo wake ndema stage yo kulingati trust versus mistrust ndi kuti stage imeneyo imakamba zoti 0 kufika 18 months kuli stage ina ya autonomy versus shame ndi kuti 18 months kufika 3 years mpaka nano kuzafika ku 80 imene ndi stage yomaliza nawo ku stage imene imayamba zaka 65 mpaka na kuzafika ku mathero a moyo ndi ku stage imene kumakhano zambiri stage imene mazakamba za integrity versus despair ndeno ndi nthawi imene munthu amalingalira bwinobwino kuti wakhotera pa zimene wachita moyo kapena kuli despair ndi kuti kamwina anapanga misi zinthu zina zake moyo ndeno kumbali ya Chakwera ali mu stage imeneyi of which mu stage imene ndi kuti akumalingalira bwinobwino kunena zona kuti sanachitire bwino Amalawi sanatumikire bwino Amalawi nchifukwa chake mwina analingalira bwinobwino kutengeranso kuti anzawo apita Mutharika nthawi yochepa atha kukwaniritsa zinthu zina zimene iwo sanathe kukwaniritsa zinthu zimenezo so chikumbumtima chikumapeza kuti atapasidwanso mwayi kubwerera ndi cholinga choti apange clear zina lawo chifukwa stage imeneyi ambiri timakhala tikulingalira kwa amene ali akuluakulu
kuti mukafunse bwinobwino kuti mmoyo wanu bwanji chimene muona kuti mwanaponya chani pamene sinaenda ndepati. Amakhala kupanga ena regret kuti zakuti sinatheka kuzendesa bwino. Komano it's hard panopa ndi Dr. Chakwera kuti ngatenso kupasidwa mwayi potengera nemene zinthu zinalili. Chifukwa munthu amene ijayo nkutheka zinthu zina chifukwa cholekelera anthu enake amapeza zoti akugwisa ntchito mphamvu zawo kumapeza zoti no akupanga zinthu zina zake zosokoneza kuziko, which zinthu zimenezo zinapanga cost zina lawo. Chifukwa mutati muone bwinobwino apita munthalika nthawi inoyo pamene ali mtsogoleri wa dziko. Zinthu zina amene akuchitira ndi mmene zinkayendera kalekale ndi zosiyana. Panopa zikuoneka kuti sakumanyengerera pamene akuona zoti zafoira pomwepo akupangiratu act. Chifukwa chani? Anthu amene anazatukanso mboma ija paja nthawi imene ija kunali nkhani zachina tipini chane kuti ena ake amagwisa ntchito tipini yawo, ena ake amapeza zoti akupanga zinthu zosokoneza ndi kuti no muzina lawo. Kumapeto wake it costed him. Anapeza zoti they were booted out of government. Ndi munthu ameneja imeneno iwo anapita kukakhala ku page house anakhala kulingalira stage yake so ndi omwemweyi imene tikunena zona kuti integrity versus despair. Ndi kuti anakhala kulingalira bwinobwino kuti anakhala zona ndipasa mwayi ano nthaupanga clear zina langa. So fortunately iwo apasidwa mwayi aloso mboma ndi chifukwa akuonesesa zona kuti zinthu akamachita azipanga zinthu zopanga clear zina lawo kuti akamapita kuti atuluka mboma kayanda kuti akakhala kuti amaliza zaka zawo 5 asakakhalenso ndi regret ina iliyonse. So zimene zikuchitika padakali panopa Dr. Chakwera nkhani yake ndidi nkhani yake ndi imene yoti amazalingalira kuti pena pake sanachite bwino sanatumikire bwino nzika za dziko la Malawi. Ayi mmenemo ndi mmene ife taonera sitiuza zoti mwendi maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo fotokoza mu comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ya Fox Ma News 18 njengoti nkhani zambiri zimachitika ndi zitakufikirani mosavuta.